Alhamdulillah. Kerrong, kerrong tampan. Kerrong, kerrong. Ghi' tapangghi polè, alhamdulillah. Alhamdulillah. La ilaha illallah. Illallah, la ilaha illallah. Tadâ' pangèran salaèn Nabi Muhammad utusan. Tadâ' sembhâ'ân Nabi Muhammad kon-pakona. Allah, la ilaha, la ilaha illallah. Muhammadun. Lanjhâng omor tadâ' ghunana, lamon ta' bhâghus lakona, bâli' rajâ parkarana, tamba abit è norakana. La Allah illallah, la ilaha illallah. Bilâ nyabâ è ghârrunganna, peddhâng sadhâjâ dusana, kasta pon tadâ' ghunana, karna peddhâng norakana. La Allah, la ilaha illallah. Orèng sè bhâghus lakona, sanget bhunga è matèna, asinar èssèna mowana, karna peddhâng sowarghâna. La ilaha illallah. Allah, la ilaha illallah. صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين. الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد الصادق الوعد الأمين، الصادق المصدوق الأمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق وبجاه Sayyidina wa Nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Ashabal fadilah, ajunan sadhâjâ para seppo, para ghuru, para masyayikh, para ulama, para asatidz, langkongèpon Fadilatal Akh, Fadilatal Mu'azzam, ajunan sè molja Kè Haji Husin Jamal, dâ' ajunan abdhina sanget amolja'aghi Fadilatal Muhtaram, ajunan sè molja Kyai Munib Hadiri, dâ' ajunan abdhina jhughân sanget amolja'aghi Fadilatal Mukarram, Fadilatal Akh, ajunan sè molja Kè Haji Ahsan Jamal, dâ' ajunan abdhina sanget amolja'aghi Fadilatal Muwaqqar, ajunan sè molja Kyai Ahmad Said Dasuki, dâ' ajunan abdhina jhughân sanget amolja'aghi ajunan para kyai, ajunan para ulama, langkong-langkongèpon ajunan dâri para famili karabat, sè jhughân abdhina ta' nyebbhut asma, ta' nyebbhut asmana, tantona abdhina jhughân sanget amolja'aghi ajunan sadhâjâ. Tarètan abdhina, anggota Majelis Ta'lim Raudhatil Muta'allimin, ajunan para bapa', jhughâna ajunan para èbhu, dâ' ajunan sadhâjâ abdhina sanget kerrong bân dâ' ajunan sadhâjâ abdhina amolja'aghi. Alhamdulillah, è kasempadhân sèyang arè mangkèn, Allah Subhanahu wa Ta'ala ghi' arezzekkè'èn abdhina bisa tapangghi sareng ajunan sadhâjâ. Alhamdulillah. Mandhâr moghâ papangghiyân bhâghus è alam dhunnya dhâddhiyâ sabâb tapangghiyân kaulâ ajunan pagghi' è dâlem sowarghâ. Amin, Allahumma amin. Para rabu sè padâ molja, shalawat asarta salam teptep mandhâr moghâ langgeng èatorraghina dâ' ka ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, sè beliau ngambâ'â sadhâjâna ommaddhâ, ngambâ'â ngantosa kaulâ ajunan pagghi' neng kollana è arè kèyamat. Amin, Allahumma amin. Shalawat salam mandhâr moghâ èlanjuttaghi dâ' kalowarga dâlemma, santrè morèd, sahabaddhâ, bân èterrossaghi dâ' sadhâjâ ommaddhâ, langkong-langkong ommat sè cakang ro'-toro' parèntana, langkong-langkong ommat sè pènter ajhâuwi laranganna. Rahmaddhâ Allah, kahormadhân dâri ajunan Allah, kasalameddhân dâri ajunan Allah, mandhâr moghâ èrezzekkèyaghi dâ' kaulâ ajunan sadhâjâ, langkong-langkong èrezzekkèyaghina dâ' ka sè èsebbhu' arè'èn è sèyang arè mangkèn, èngghi ka'dinto Bapa' Sennang. Mandhâr moghâ beliau sadhâjâ amal bhâghus ètarèma'a sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadhâjâ kata-kalèrowanna kalopotanna èsapora'a sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadhâjâ rèm-kèrèm dâri Bu Is sakalowarga, kong-langkong dâri ana' potona. Molaè dâri ghânjhârânna ngormat tatangghâ, ghânjhârânna nyambhung bhâlâ, maos Al-Qur'an, maos tahlil, maos shalawat akadhi sè èpimpin sareng Alè' Ahsan Jamal, bân abâdâ'aghi tor-ator dâri sadhâka, jhughân alanjuttaghi kalabân acara pangajiyân sadhâjâ ka'dinto. Mandhâr moghâ dhâddhiyâ tambâ'ân senneng è kaandi' tarètan Sennang. Amin, Allahumma. Mandhâr dhâddhiyâ tambâ'ân pèrak pangkat è kaandi' tarètan Sennang. Amin, Allahumma. Mandhâr moghâ beliau ngala'a kanyaman, sennang alias senneng dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma. Amin. Para rabu sè padâ molja, abdhina sareng Bu Is melalui Alè' Ahmad Dasuki èpanggil dâ' ka'dinto tempat mangghi'in ajunan. Di samping abdhina la kala terro tapangghiyâ karna mangkat dâri atè sè sanget kerrong, mandhâr moghâ kakerrongan abdhina dâ' ajunan sadhâjâ ka'dinto ta' cokop è alam dhunnya, tapè dhâggi' è sa'at abdhina salamet è alam akhèrat, kakerrongan ka'dinto jhughân ngontagghâ manggilâ ènga'a dâ' ka ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Para rabu sè padâ molja. Kong-langkong na' poton ghi' bhuru apangghi dân kaulâ è ka'dinto tempat sampè' afoto bersama. Ètanya'aghi bi' dân kaulâ, "Ponapa ajunan?" Dân kaulâ pottrana. Terros, abân panjhennengngan pasèra nyaman, èngghi panèka anyama sennang. Para rabu sè padâ molja, marabu ajunan, dâ' ka'dinto tempat, Sohibil haja ka'dinto kèng nyambhungnga bhâghus kalabân bhâlâ sè ghi' odi', nyambhungnga bhâghus kalabân bhâlâ sè ampon wafat, kong-langkong kalabân orèng seppo lakè'en. Alhamdulillah. Kaulâ ajunan è sèyang arè mangkèn kalabân barokana acara 1000 arè dhâri wafatta almarhum, di antarana abdhina sareng la-bhâlâ dhâri para kèyaè, abdhina sareng tan-tarètan dhâri Raudhatil Muta'allimin panèka èparèngè tapangghi lem kabâdâ'ân jembhâr, bhunga, pèrak, sehat, sempat. Amin, Allahumma. Mandhâr ètarèma'a, amin, Allahumma. Torè sokkorèn malè, tambâi polè, alhamdulillah. Para rabu sè padâ molja dhâri ka'dinto. Mandhâr moghâ na' poto dhâri sennang, bahkan rajin bu'is. Mandhâr moghâ èrezzekkèna bi' Ghustè Allah. Sapanèka jhughân dhân kaulâ bân panjhennengngan èrezzekkèna sè èjhânjhi'in Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad dâ' ka ommaddhâ. Alhamdulillah. Amin, Allahumma. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto aberri' sanggup dâ' kaulâ ajunan tello' parkara, namong untuk ngaollè tello' parkara ka'dinto non èkaollè kalabân duwâ' cara. Ta' kènga'è ma' lè-pèlèmanna bâdâ ollèn marèn. Sè partama, dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad, "Man sarrahu ay yumadda lahu fi umri." Sapa-sapa tang ommat sè terro lanjhângnga omor, terro ta' terro? Terro, non. Tapè sènga', sènga', lè, sènga', lè. Omor sè èkaterro jârèya bânnè namong lanjhângnga, tapè sè èkaparlo, sè èkabhuto, barokan, barokan. Omor rèya mon èsentuh, èmaso'è barokah, apa polè lanjhâng, makè pandâ' omor jârèya bhâkal ngontongngaghi paghi' dhunnya. Wè. Dâ' remma omor sè barokah kowa? Iyâ rèya tandhâna. Pon, malè ta' jhâng-lanjhâng. Conto, panjhennengngan aghuna'aghi nafas, aghuna'aghi nyabâ, berangkat dhâri dhâlemma hadir dâ' ka'dinto tempat, mangkèn ghi' odi' marèn palèman ka tempat ka dhâlem, berarti omor sè èangghuy molaè dhâri roma ka tempat pangajiân, dhâri tempat pangajiân ka roma, arè berarti omor sè. Karna ka'dinto omor sè dhâggi' bhâkal bâdâ'â nilaiya è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu sè padâ molja, ka'dinto sè partama. Dhâggi' carana. Ngèrèng èmot dâ' ka omor, Pak. Abdhina serrèng nyampayaghi kèng kadhi ampon abâk-abit. Lambâ' è zaman Harun Ar-Rasyid. Harun Ar-Rasyid è bâkto mimpin dhunnya lambâ'. Rato è alam ka'dinto. Arè Harun Ar-Rasyid rèya terro nyarèya ra'yaddhâ sè palèng towa omorra. Ampon la nyarè. Daerah perkotaan, pelosok-pelosok desa. Ternyata nemmo rèng lakè' omor 150 taon. Èpanggil ka kerajaan. Ka'dinto Rato Harun Ar-Rasyid, ra'yaddhâ ajunan, omorra ka'dinto mètorot kabhâr 150 taon. Dhâddhi, untuk jelas ètanya'aghi ka orèngnga, "Pak," bi' Harun Ar-Rasyid, "bârâmpa omorra sampèyan, Pak?" "20 taon, Harun Ar-Rasyid." Adhu, arè ta' ngèdhing dhâri towa ngara. "Pak, bârâmpa omorra panjhennengngan, Pak?" "20 taon, Harun Ar-Rasyid." "Ngèdhing èngghi, Pak, sampèyan ka partanya'an dhân kaulâ?" "Èngghi, Harun Ar-Rasyid." "Ponapa sè ètanya'aghi kaulâ?" "Panjhennengngan mèrèksènè omor dhân kaulâ." "Onèng èngghi, Pak, pasèra dhân kaulâ?" "Èngghi, Harun Ar-Rasyid, ajunan rato dhân kaulâ, pamimpin dhân kaulâ." Pas naè' dârâ Harun Ar-Rasyid, sèngko' kèng èco-kamènco. Adhu, Pak. Mon la tao jhâ' dhân kaulâ Harun Ar-Rasyid, pamimpinna sampèyan. Mon la tao sampèyan jhâ' kaulâ atanya omor, ma' jâwâb 20 taon sampèyan. Aghili, Pak. Aèng matan. Jadi bânnè polana sè èghighiri. Aghili aèng matan. La, dhing la aghili aèng matan, tacengnga' Harun Ar-Rasyid. Harun Ar-Rasyid. Ponapa polè sè ètanya'aghin Ghustè Allah paghi' omor dhân kaulâ? Ghân ètanya'aghi sampèyan dân kaulâ panèka la tampan todus, tampan tako'. Dâremma, Pa'? Omor dân kaulâ kènto 150 taon. Kaulâ odi' è alam dhunnya kènto 150 taon. Ca-kanca dân kaulâ kènto ampon marè èkonè'è kabbhi ka alam akhèrat. Kaulâ ghi' bâdâ è alam dhunnya mangkèn. La ma' jhâwâb 20 taon sampèyan. Dân kaulâ sè atobhât dâ' ka Ghustè Allah. Kaulâ panèka rèng fasèk, Harun Ar-Rasyid. Manil fasik? Sapa rèng fasèk? Al-kharij an hududillah. Orèng kalowar dâri atorra Allah. Parèntana ta' ètolè, laranganna èrompak. Kènto dân kaulâ sè atobhât ka mangkèn ghun ollè 20 taon. Dhâddhi dân kaulâ ajâwâb ca' Madhurâna, omor dân kaulâ sè ngontongngaghi paghi è akhèrat 20 taon, sè 120 kènto parkara aghung paghi è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sokkorè, torè. Sokkorè. Makè la jhâu sajân rajâ ghânjhârânna. Bân arè ghi' lagghu lem-malem hadir ka pangajiyân. Kènto anandhâ'aghi bahwa omor-omorra orèng-orèng dâri anggota Raudhatul Muta'allimin, lakè' binè' berarti omor sè pon. Sapa-sapa orèng terro lanjhângnga omor, yakni terro barokah omorra, tong. Dua, wa ayyuwassa'a fi rizqih. Sapa-sapa tang ommat è bâkto nerrossaghi karèn omorra ngantos dâtengnga patè jârèya terro mora'a rejhekkè. La sènga' non rejhekkè rè bânnè karo pèssè malolo. Bânnè karo dhunnya malolo. Tamaso' kasèhadhân rè rejhekkè sè palèng utama. Conto, kènto bâlâdhân kaulâ, ghurun panjhennengngan, Kè Husin Jamal, èparèngè tekka hajhât ca'èpon siyama pasan ta' tobbhâ, tarawin ta' tobbhâ, èparèngè sehat è bulân Ramadan, sè saka-sossa molaè dâri bulân Rebbâ, dhing la bulân Syawal, pas amolod, kèng sayangnga Malik ta' èonjhâng. Karo èberri'in tao jhâ' amolod. Dhâddhi akarettek è dâlem, makè ta' ètotorraghi ka engko', apa parlona karo ta' èonjhâng. Artèna sampè' amolod, atotoran, "Kènto dân kaulâ amolod, Lè'. Kènto kèng asakalangkong dâ' ka Allah bân asakalangkong dâ' Kanjeng Nabi Muhammad." Arèya tè, arèya tè. Mon rèng bhâghus. Dhâddhi, omor sè èghuna'aghi salama bulân pasa, tekka hajhât, asiyam, atarawih, bân samacemma, arè èsokkorè saamponna bulân Syawal, dâri pentingnga omor. Lah, arèya kasèhadhân dâri rejhekkè, pèssè rejhekkè, dhunnya rejhekkè, kompak sampak, damai sataretanan, akor sabhâlâ'ân, damai satatangghâ'ân, arè rejhekkè, lebbi polè sè èrè-sarè bi' panjhennengngan bân arè, arè rejhekkè sè palèng utama, sè èkasangowa ka alam kobhur, rejhekkè apa? Rejhekkè, iyâ, arèya. Mon rejhekkè dhunnya sè èsarè, nemmowa ta' nemmowa, bânnya' sakonè'en, dhâggi' dhing la mangkadhâ ka alam kobhur, dhunnyana èdina'a. Tapè mon èlmon èkasango ka alam, na, mèlana dâ' iyâ, tè, ghâlânon, ghâlânon, ghâlânon. Aro kèyaè sè lem-alem cakang morok ro, aro polana ghi' èberri'in kasempadhân odi' è alam dhunnya, tè. Bi-lebbi mamondhughâ potra-potrèna malè dhâddhi panerros dâri èlmon. Pon, anapa? Karna èlmo rè noro' bunte' ka alam kobhur, tè. Arè dhâggi' è budi rè samponna olama rèya sèdhâ, alam dhunnya rè seakan-akan petteng. Dâremma petteng kowa? Ta' ngatèla'èn apa rowa roma, apa rowa langghâr, apa rowa dâpor, apa rowa rèng lakè', apa rèng binè'. Artèna samponna bânnya'an sèdhân dâri para olama è akhèr zaman. Orèng rèya tangghimonngan kaodi'ânna, ta' kennal bhendher, ta' kennal sala, arèya sè èpèkkèr namong urusan tabu', karosaghân, kaancoran è akhèr zaman. Jârèya bhâkal terjadi, sehingga dhâggi' kiamat rèya terjadi dâ' ka bâ'-jhubâ'ân makhlukka Allah Subhanahu. Nah, rèya, dhâddhi arè sè èkasangowa ka kobhur, bân arèya, tè, panjhennengngan. Mayu jhâ' la ngonjhâng Malik bhâi. Apa artèna? Mayu malè nyambhung barokah mabânnya' ghuru. Bâri' Malik, lagghu' Malik, du malem Malik. Mayu, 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 jhâ' dâ' iyâ. Kor la kèyaè jârèya dâlem pangajiyân, ta' aghiyâk, ta' aghâjâ', ta' coma loco. La padâ dhâteng. Karna mon la maloco'aghi, karo ta' ollè apa, ro, tè? Karo lè-ollèna, mon sè adâ' ro makè malik la paghigghirâ malolo, mon sè è budi ro lebur polana loco. Ta' rèng makaè ghâbây con-locon. Apa parlona nyambhungnga bhâghus ka makaè jârèya? Mon jârèya salamet makaè dhâggi', abâ' noro' bunte' paghi' è ajunan Allah Subhanahu. Na mèlana Raudhatul Muta'allimin rè ghurun bânnè namong Kè Ahsan Jamal. Ghurun kèyaè-kèyaè sè toman nyombhâng èlmo è pangghungnga Raudhatul Muta'allimin sadhâjâna catet, molaè dhâri Kèyaè Zaini Saleh ka'rowa ngantos panjhennengngan è alam kobhur. Amin, Allahumma. Pon. Nomer tello', "Wa yudfa anhu mitatus su'." Sapa-sapa orèng dhâggi' dhing la èpanggil, èpakalowara dhâri alam dhunnya, maso'a ka bâng-labângnga patè, untuk menuju ka alam perbatasan è antara alam dhunnya bân alam akhèrat sè ènyama'aghi alam kobhur, alam barzah, terro èsangona husnul khatimah, terro èsangona koncina sowarghâ, terro matèya nyango kalèma la ilaha illallah, dârâmma carana? Katakan tello' la. Sèttong, sapa-sapa orèng terro barokah omorra, terro ta' terro? Nomer duwâ', sapa-sapa orèng sè terro mora'a rejekkèna, terro ta' terro? Nomer tello', sapa orèng jârèya dhâggi' dhing la maso'a ka bâng-labângnga patè, matè è dhâlem kabâdâ'ân ghâlâup terakhir nyango kalèma la ilaha. Terro ta' terro? Jârèya sè sanget èkaterro, tè. Jârèya sè sanget èkalolong bi' para ulama, bi' para auliya. Ènga' tengnga malem rèng wali, kèto rèng wali, rèng wali, rèng wali, rèng alèm kèto tengnga malem è bâkto asojud, bâca sajâdân. Aro bânnè apa sè èpènta, tè? Lolong è nya'-bânnya'an du'ana. Allahumma akhrijni minad dunya mu'mina. Ya Allah, pakalowaraghi abdhina dhâri alam dhunnya kèto è dhâlem kabâdâ'ân nyango iman, Ghustè. Arèya sè èkalolong rèng wali jârèya, rèng alèm jârèya, rèng bhâghus jârèya, orèng para' jârèya ka Allah. Malèng sè bâ'-jubâ' rèya, tèngka lakon, ta' toman mènta kadhâ jârèya ka Ghustè Allah. La pas tennang, arassa matèya nyango iman bân Islam, arassa matèya salamet. Mayu arè lolong auliya. Dhâddhi ngennèng dhâbuna sapoko abdhina, Kè Abdullah Khan Tabrani, orèng rè sajân bhâghus, sajân tambhuruwân. Sajân bhâghus orèng sajân ngastètè. Èbhândhingngaghi bi' beliau kalabân orèng è'-naè'an. Rèng è'-naè'an rè sajân tèngghi, sajân tako'. Sajân tèngghi, sajân arèya tè. Dhâddhi sè tennang rè, sè parcajâ dhiri rè, sè katèpo rè, orèng sè ta' lem mongghâ rowa tè. Orèng sè tapèkot kalabân kajhubâ'ânna rowa tè, sè rang-rang ngalakonè bhâghus rowa tè, la pas parcajâ dhiri, arassa matèya nyango iman bân Islam. Rèya tè. Dhâddhi apa ghup-sanggup dhi Kanjeng Nabi Muhammad? Mon kakè terro ngaollèya tello' parkara, barokah omorra, è dhâlem nerrossaghi karèna omor jârèya, mora rejekkèna, kalabân bârnana rejekkè sè èsebbhut. Nomer empa', kakè dhâggi' dhing la maso'a ka bâng-labângnga patè, terro èsangona iman bân Islam. Adâ' remma'a, duwâ' syaratda, duwâ' carana. Sèttong, falyattaqillah. Mayu kakè, è dhâlem nerrossaghi karèna omor ngantos dhâtengnga patè jârèya, tingkataghi pangatako'an atèna dâ' ka Ghustè. Tingkataghi pangatako'an atèna dâ' ka Ghustè. Dâremma orèng rè molaè rejekkèna atè andi' pangatako' dâ' ka Allah, orèng jârèya mampu jâ-ngajâ sengka atoro' parèntana Ghustè. Arè kèng andi' iman, andi' takwa, tè, bânnè ta' sengka sè mangkadhâ. Sengka ta' sengka? Sengka sè mangkadhâ, non, sengka. Bân orèng andi' atè takwa rèya, orèng sè andi' tandhâ è tèngka lakon, mampu lebur ajâuwin bânnya'-bânnya' laranganna Ghustè. Nah, jârèya. Molaè dhâlem nerrossaghi karèna omor, cakang ro'-toro' parèntana Allah, cakang ajâuwin, pènter ajâuwin laranganna Allah, maka orèng jârèya bhâkal èrejekkèna tello' parkara. Barokah omorra, alhamdulillah. Mora rejekkèna, alhamdulillah. Matèna nyango iman bân Islam, alhamdulillah. Amin, Allahumma. Tello' parkara mandhâr èrejekkèyaghi dâ' kaulâ ajunan, amin, Allahumma. Bi-lebbi, sèfat takwa, Mandhâr moghâ èrejhekkèyaghi dâ' kaulâ ajunan, bahkan èpanyerrebbhâ dâ' kana' poto kantos ka arè kèyamat. Amin, Allahumma. Arè sè partama, nerrossaghi karèn omor, mayu, sajân atamba nafas, sajân atamba usian, sajân atamba towan, tambâi mayu pangatako'an abâ' dâ' ka Ghustè. Pon. Nomer dua, wal yasil rahimah. Arèya, tè. Arè dâri Kanjeng Nabi Muhammad, Pak. Orèng rè mon terro barokah omorra, mora rejekkèna, matèna nyango iman bân Islam, pabhâghus satarètanan. Pabhâghus sabhâlâ'ân. Pabhâghus satatangghâ'ân. Coba bâlik. Orèng rè mon ta' atoro' parèntana Allah, arompak laranganna Allah, berarti jhubâ' lalakonna dâ' ka Ghustè. Orèng rè mon jhubâ' lalakonna ka kabulâna Allah, bi-lebbi matè sokor bân tarètanna, bi-lebbi matè seddhi bân bhâlâna, matè ta' akor bân tatangghâna, mon soal pandâ' omor, mon soal dhâddhi rèng mèskèn, ta' mora rejekkè, lumayan mon sabbhâr tambâ'ân pangkat è akhèrat. Kèng lalojân orèng ta' bhâghus sabhâlâ'ân, ta' bhâghus satarètanan, ta' akor satatangghâ'ân, mon ta' akor è sabellum matè, kobâtèr è bâkto ghâlâup terakhir ta' nyango iman bân Islam. Arèya sè èko'-katako'. Nah, alhamdulillah, mangkèn Bu Is bân na' poton, sapanèka jhughân dhân kaulâ bân panjhennengngan èparèngè tekka hajhât nyambhung bhâlâ kalabân bhâlâ sè ghi' odi', alhamdulillah. Èparèngè nyambhung bhâlâ kalabân bhâlâ sè ampon wafat, alhamdulillah. Berarti Bu Is rèya orèng binè' sè andi' sèfat kaporotangan dâ' ka bhâghussa sè lakè', alhamdulillah. Mandhâr sèfat kaporotangan sè bhâghus jârèya toronna ka na' poton. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Nah, ca' Madhurâna, tarètan, mon terro kaulâ ajunan ka'dinto èrejhekkèna tello' parkara. Barokah omorra, mora rejekkèna, matè nyango iman bân Islam, pabhâghus tèngka lakon ka Ghustè. Pabhâghus tèngka lakon ka kabulâna Ghustè. Para rabu sè padâ molja, marabu ajunan, pojhiyaghi, mandhâr moghâ Bu Is sakalowarga, Bu Is sana' potowan, èrejhekkèna duwâ' parkara. Amin, Allahumma. Bhâghus tèngka lakon ka Allah, bhâghus tèngka lakon ka kabulâna Ghustè. Mon la duwâ' jârèya èkaandi' bi' kaulâ ajunan, bi' Bu Is sakalowarga, jhâ' kobâtèr, tello' parkara jhânjhi dâri Kanjeng Nabi Muhammad èparèngaghi bi' Ghustè Allah, barokah omorra, mora rejekkèna, matèna nyango iman bân Islam, mandhâr teppa'a dâ' kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Arèya tambâ'ân dâri dhân kaulâ bân panjhennengngan, sènga' tello' parkara jârèya ghup-sangghup dâri Kanjeng Nabi Muhammad kalabân èkaollè kalabân duwâ' cara. Apa sè partama? Pakon nèngkataghi pangatako' dâ' ka Ghustè. Pakon pabhâghus lalakonna dâ' ka Ghustè. Apa sè nomer duwâ'? Èpakon bhâghus dâ' kabulâna Ghustè. Bi-lebbi akor sabhâlâ'ân, satarètanan, satatangghâ'ân, mandhâr moghâ saka'dintowan bâdân. Amin, Allahumma. Lamon la bhâghus lalakonna ka Allah, bhâghus lalakonna ka kabulâna Allah, tello' èkaollè bi' kaulâ ajunan, insyaallah. Amin, Allahumma. Barokah omorra, amin, Allahumma. Mora rejekkèna, amin, Allahumma. Dhing dâpa' ka ghâlâup terakhir dhâggi' abâ' èsangowèn lèsan rèya ngoca'aghi kalèma la ilaha. Arè lambâ' bâdâ sahabat mator dâri orèng Arab kampong, non, ka ajunanna Kanjeng Nabi Muhammad, "Ya Rasulullah, ayyul a'mali afdal?" È ka'dimma, Rasul, kalakowan ka'dinto sè lebbi utama? Bi' Kanjeng Nabi Muhammad èjâwâb, jâwâb rè, ayo tolès ma'nana è dâlem atè. "An tufariqad dunya wa lisanuka ratbun bi dzikrillah." Kakè jârèya palèng bhâghussa utama, kakè jârèya dhâggi' kalowar dâri alam dhunnya, maso' ka alam kobhur, è bâkto dâpa' ka ghâlâup terakhir, lèsanna kakè jârèya parappa'na nyebbhut asmana Ghustè Allah. Tapè rè mon ta' èlatè molaè ghi' bârâs, ta' èlatè molaè ghi' odi', malarat, tè. Ta' adzikkèra ghi' sehat, ta' adzikkèra ghi' bârâs. Karo dhing la dhâggi' parappa'na ghâlâup terakhir, la pan bâtegghâ bi' engko' adzikkèra la ilaha illallah. Ècekkel bi' malaèkat, tè. Ècekkel ta' ella, mon la èlatè molaè ghi' sehat, èlatè molaè ghi' bârâs, ghân polana Malik jârèya acara apa'a bhâi pagghun mokka' kalabân la ilaha illa, arèya tojjhuwânna, kèng malocèra lèsan polana èkasangowa, jhâ' kobâtèr. Dhâggi' jârèya saamponna abâ' la nyangsara, lapar la ta' kowat, arjhâng la ta' kowat, la ta' bisa, sè awiridhâ, "La ilaha illallah," lanjhâng tello', dhi-budhina karo-karo, "Allah, Allah, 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 Allah." Ngècabut è dhâlem kabâdâ'ân abâ', bâcca jhilâ, nyebbhut asmana Ghustè. Jhâ' kobâtèr, èrejhekkè'è kabbhi dhâggi'. Amin, Allahumma. Kèran, ka'dinto sè bisa èsampayaghi. Mandhâr moghâ papangghiyân molja è sèyang arè mangkèn ètambâ'âna dhân kaulâ bân panjhennengngan tapangghi polè neng laèn bâkto, è laèn tempat, è dhâlem suasana sè sanget samporna, bân torè sokkorèn è sèyang arè mangkèn makè rendheng èparèngè ta' ojhân. Alhamdulillah. Akhèr pamator, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم اجعل وأوصل وتقبل ثواب ما عملنا في هذا المجلس المبارك من الأعمال الصالحة هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة نهديها لحضرة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم كل الصحابة والقرابة وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. واجعل اللهم ثوابا مثل ثواب ذلك لروح المرحوم المغفور له. Sennang. ومن عنده من إخوانه من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات من آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وإخواننا ومشايخنا ومعلمينا وكل المسلمين والمسلمات. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك ونتوسل إليك بكراماتهم وبمكانتهم عندك. جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أرنا الأشياء كما هي وتوفنا مسلمين، وتوفنا مسلمين، وتوفنا مسلمين، وألحقنا بالصالحين، وقنا شر ما قضيت برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين، يا أجود الأجودين، يا أسرع الحاسبين. يا الله، يا الله، يا الله، تقبل منا بحرمة الفاتحة. فخذ بيدي إليك ومنك يا رباه، يا